Yo, yo, yo. Assalamualaikum, dunsanak. Baa kaba? Semoga sanak dalam keadaan sehat-sehat sajo. Babaliak aliak ka channel kami, channel Pocong Umbak. Di mano kini ko kito ka mambahas tontang tongkrongan jo kawan-kawan. Ado nan kawan-kawan ko nan yo nak cobur, codiak buruak tibo, nan galia. Lai satiok tongkrongan tu tibonyo mamintak hotspot salah karajonyo, mamaliang api-api salah karajonyo. Kok disobuik banyak bana sabana, ndak bisa sobuik ciek-ciek deh. Langsuang sajo ka video. Ha, langsuang sakali nan video partamo, eh. Ah, jadi, let's go. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Apo dia dah? Main game, ha. Ang? Ayo, main game. Ang gitar dulu. Mano, Ma? Mano, Ma? Dah ada benda orang Honda, Ma. Honda? Orang Honda ni lah. Habis nak. Oh, sorry. Oh, ya, ada bisa. Kau taruh. Ah, ikon caro. Deh, paja deh leh. Onta kawan ni. Onta wan paja deh. Patuiklah dek manggaleh api-api urang di rumah. Sudang lah di rumah mungkin, eh. Manggaleh di apak, ah. Manggaleh di apak, ah. Potang nan lanjo giun. Itu nan dijual, nah. Iyo, api-api. Iyo, ndak ado. Eh, paja itu ya? Ado lun parah dari paja tu lah, eh. Ah, apo itu? Ah, langsuang sakali video, eh. Alah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Mano, Muah? Halo, kata nah. Apo rokok kau dah? Ah, itu rokok, eh. Rokok cek dah? Ah, itu. Apo ujuang, Mak? Ado, itu rokok dah ado. Hah? Ah, bila dah lu? Sok dulu. Ah, ayo, ado nanti kami cek dah. Tu mano, Mak? Dah, dah. Ah, di. Ah, makasih dah. Samo. Tu minta rokok sang konyo tu. Eh, paralu nak dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Eh. Minta rokok lagi konyo tu. Rokok lagi konyo. Rokok lagi konyo. Eh. Ado akhlak, eh. Deh, ondek. Baca. Yo, entah baca deh. Yo, manandan punyo kawan sapandainyo. Itu keahlian jurusan apo? Rokok, batai isinyo. Pai nongkrong jo urang maminta rokok sini, deh. Tu urang model itu di tangan dah. Nganggun urang. Eh. Ado nan labiah parah dari paja kan? Model apo? Pai nongkrong tu, ado nan model saketek tio dari ha. Ndak, ai. Ndak ado tak tu. Langsuang tak tengok, Bang. Ha, dah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kau yang nangkuk dah kasih kau doh. Iya dong. Eh, paketnyo abih lah. Cek. Oh, Cek. Terus bonda lah. Nah, ado paketnyo. Bonda nyo. Ang lagi main, ang lagi. Dah. Oh, dah. Oi. Beres bonda lah. Yang gonceng rumah, awak ado kawan dah. Bonda. Ai. Dah, dah, dah. Oh, Cek, pulang lah. Cek. Dah, ado paketnyo. Bonda. Eh, dah. Main, ah. Kau pulang lah. Tolong main, apa lah? Eh, pajagang hotspot, hotspot selalu rumah, ha, pulang lah. Itu lah dah ada tolong main lah, ha. Lun, lun. Alah, alah. Apo yang bali paket? Iyo, apo yang bali paket? Iyo. Ngacak main kali ya. Tu iyo nang wajib deh, hang. Bagai-bagainyo. Yo, parah-parah, deh. Parah. Apo lai ngecek tadi? Pai ka tompek nongkrong. Ape sajo bawa kartu batinggan. Tapi bakartu tindo, kartu bajai. Minta hotspot juo kawan ni. Biroke deh, ape. Kartu indo kita buka deh. Tak. Ado lah nan gawat dari ko lah. Ah, apo itu? Ko nan gawat tu. Apo itu? Aman di ko lah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ji. Ha. Cak lo, Ji. Cak. Tu yo rancak. Awak bisa tolong. Ngam, Cak. Solang. Mantap. Ai, potang bawa dia tu solang lah tadi. Cak. Ah, tak, pakai lah. Bisuak baliak ni. Oh, boleh. Baliak bisuak, eh? Ah, Ji. Mantap. Ji. Ha, apo le? Rancak topi, Ji. Itu salah. Topi-topi bagi tu. Ya. Cubo dah deh. Cubo lah. Ji. Rancak ikik, Ji. Nonton. Apo dah sado ko? Kucing, kucing. Nonton. Apo kali apo? Eh. Nonton, nonton. Main apo? Main tu. Eh, kok main? Nonton lu. Rancak ikik. Rancak ikik, ya? Rancak. Ji. Ha. Rancak topi, Ji. Hai. Nonton. Pakai sado. Nonton. Ha. Rancak dia dah. Masuk rancak tu. Hei. Masuk air. Kau dah surah-surah balik lah. Rancak, bukan rancak. Bukan surah. Rancak, rancak, bukan rancak. Tu sado tu. Iyo lah. Bukan surah rancak. Bukan surah dia. Apo tu main tu? Rancak, apa kau kira? Ha, bukan surah rancak. Tu baru sado ha. Bukan surah rancak. Bagian ha. Ha. Dah, kasih ah. Aduh. Baliak bisuak, deh. Ado, ado. Eh, ado lupo. Apo lai? Ado di 10 lah. Tahu tak? Eh, hei. Ai, pula sakarang nyo ulang sado urang. Ha, baru sado, ha. Oke. Kasih ah. Sado macam mana? Eh. Yo parah pajari lah. Gagah parah. Panyakik itu. Sado nan ka disolong anu dah, ha. Iyo. Kita lain udah, eh. Kolor-kolor urang lagi ka disolong, ha. Deh. Cayo ni. Tuyul. Ado nan labiah parah dari itu, udah leh, ha. Apo leh? Awak tengok salangsung, ya. Nah. Assalamualaikum. Eh, waalaikumsalam. Jua Mul, Mul. Ha, kan siap lu. Yo. Ibo tu pemain kan. Ai, gabis madok kali. Namuah, baso lomak tu, namuah. Ah, makanlah, makanlah, makanlah. Namuah aja kan. Apo lagi dalam ko? Ikan ada, Bang? Ada, Bang. Bagus lah. Main dah kali. Tunggu lah, lihat bang tu. Nyo ka main dah kali. Oke. Ikan lah. Eh, iyo parah paja ge dah. Urang tu kau tu bagi dek manapi ni, ha. Labiah parah dari itu ado, baru. Mana apo itu, Ri? Iko yang nak gawat ke? Ya. Sagawat-gawat ke? Samo diko. Mande kanduang sidiran tulang. Apo tu? Apo, Dang? Main salelok. Onde. Raking dah kali ya. Denang ni lah. Damai. Eh, iya, iya. Eh, bacubik tu ni. Kau ni balen tu. Eh. Ai. Ai. Dopuak, dopuak, dopuak. Dopuak, dopuak. Ini dopuak lagi ni. Den manang ni dah. Deh, kau den gesek kali ni, ha. Kau tanam cocak kali ni, pijak ni. Parik, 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 palo ni. Deh, diam sini. Deh. Den manang ni dah. Dopuak ni, ha. Ndak ado paja dia. Akhlak ko nan ko ni. Deh, yo sabananyo kurang akhlak paja dia dah. Pokok kalau ndo bacokak urang ka, ati ndo lomak. Tasikok-sikok apo dapek dia? Adu domba tu bodoh dia. Itu nah. Disikok Belando dulu dapek dia. Akhlak anda do. Sampai di sikonyo video kami sanak. Tarimo kasih kapado dunsanak nan lah manonton video kami sampai abih. Kami doaan sanak dalam keadaan baik-baik sajo. Amin. Kami sudahi dengan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mano preman inyo ko? Antak, tingga nak dia.